Nekk d amsebrid ur neksan, tewwi-d tikli. Am meslubat n tukal, ur ẓriɣ sani. Mačči d laẓ i d-yewwin, si taddart ur d iyi-d-nfin, u d imawlan-iw ur d ayi-ǧǧin. Ahat d lmektub n tmara, iffeɣ-d refdeɣ tikli. Wis ma ttarewleɣ ad srewleɣ, neɣ d anadi f ttnadiɣ. Wis ma d tidet yella. Cuba di tikli asigna i d-yedhem waḍu. Xas yeqbel tikli ur yeẓra sani i iteddu. Ayen yettrajun ur t-ẓriɣ. Ayen čča ɣur-i ur t-sɛiɣ. Ula akka deg uḥebber ur lliɣ. D agris neɣ d iṭij yerɣan. Tikli ur s-tga tilas, i tama ubrid neɣ deg uxxam. Anda nsiɣ fell-i ad yali wass, akka i d amsebrid. Xas ma ifassen-iw d ilmawen, ad ččurent-d wallen. Xas ma ɛyan ifadden, d tarmit i d-bubben. Xulḍeɣ imdanen yesɛan, ɛeddiɣ d widen illuẓan, lḥiɣ aṭas iberdan, temẓi-w tura tɛedda. Am nekk am widen iqqimen, ur ndemmeɣ deg wayen sɛeddaɣ. Xas ma tudert-iw tessawen, d ilella i d-ddreɣ. Xas ma tudert-iw tessawen, d ilella i d-ddreɣ. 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 Ay atmaten, a tiyessetmatin, ay imsefliden, wigad i ɣ-d-isellen dagi ṛṛadyu n teqbaylit, dagi di tmurt la Finlande, ad wen-nini merra azul fell-awen. Tadwilt n wass-agi d tadwilt tamxaleft, d tadwilt yemxalafen, acku yella yid-neɣ ass-agi inebgi lḥerma d yiwen ucennay, nufa ass-agi ukud i wakken ad nemmeslay yid-s di tedwilt-agi n wass-a. Wagi d Mass Ɛli Ɛemran, am akken i nesla tura i taɣect amsebrid, tekka-d si l'album-is amezwaru. Uqbel ma ad as-nefk asawaḍ i Mass Ɛli, ad nebder kan, ad d-nini belli d yiwen ucennay i yefkan ṛṛuḥ ajdid i ccna teqbaylit. Yewwi-d amaynut, ama d ayen yeɛnan aẓawan, iḍrisen, ama d ayen yeɛnan asentel, les trois inséparables, le sujet, le texte akked la musique kabyle. Uqbel, am akka d-nniɣ, uqbel ma ad as-fkeɣ asawaḍ i Mass Ɛli, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, di ssmana i d-iteddun yella di tilmi n umahil n Helsinki City, taɣiwant n Helsinki dagi, yella un spectacle dinna di Vuotalo, deg usrir n Vuotalo dagi di Helsinki. Yella un concert le 20 septembre, i wigad i d-isellen, bac akken ad nɛiwed ad d-nesmekti, le 20 septembre ɣef 7 n tmeddit, donc nettamal ay atmaten, a tiyessetmatin, ad nemlil yid-wen dinna. Ad d-rnuɣ, ad d-smektiɣ, ata yid-i daɣen dagi Mass Sami Waɛrab, d yiwen daɣen i yellan seg imezwura i iqedcen i wakken ad tili daɣen ṛṛadyu-agi n teqbaylit dagi di la Finlande. Wa d-smektiɣ kan amahil-ines d anesɣamu amatu n iɣriben d iberraniyen di tɣiwant n Helsinki, conseiller général d'immigration à l'hôtel de ville d'Helsinki. Azul fell-ak a Sami, azul fell-ak a Ɛli. Azul a Ḥemza, azul i wid i ɣ-d-isellen. Azul a Ḥemza, azul a kra n wid i ɣ-d-isellen. Juste un petit mot a Mass Ɛli ɣef ṛṛadyu-agi n teqbaylit dagi di la Finlande, ma tesɛiḍ un commentaire akkagi uqbel ma nebdu. D lḥaǧa yelhan, atan tura nsell i teqbaylit dagi di la Finlande, yelha, yelha d ayen kan yelhan, axaṭer abeɛda syagi yebɛed cwiya lḥal ar tmurt, ur tesɛiḍ ara aṭas n tegnatin bac ad tesleḍ i teqbaylit, neɣ ad d-tmagreḍ, ad d-nini aṭas n Leqbayel dagi, ulac aṭas n Leqbayel, ṣafi yelha, tettawi-d akk akka ciṭṭaḥ n rriḥa n tmurt, et puis ahat ad d-tejmeɛ daɣen ciṭṭaḥ Leqbayel yellan dagi. Yeɛni ccɣel-agi, wakken kan ad d-smektiɣ i yimsefliden, i wigad i ɣ-d-isellen daɣen, yettekki deg uheggi-ines Mass Sami. Quand même nufa ukud newwi-d Ɛli ass-agi, yeɛni grâce à kečč d kečč i ɣ-t-id-yewwin ass-agi, ad k-nini daɣen tanemmirt di tazwara. Tanemmirt-ik a Ḥemza, dɣa mi ɣ-d-tɛerḍeḍ ar dagini. C'est un plaisir daɣ, c'est un honneur imi d-neṭṭef aseggas-agi ar dagi ar tmeɣra. Atan ass-agi mi d-nexdem la radio-agi, nufa-d Mass Ɛli yusa-d yid-neɣ, dɣa nqeṣṣer, neqdec ɣef la culture-nneɣ. Ça veut dire, lḥaǧa yelhan mliḥ mliḥ. Akken d-iqqar Ɛli, nekkni 10 yid-neɣ kan dagini, donc. Tanemmirt. Donc, aseqsi amezwaru kan, a Mass Ɛli, imi nesla tizlit Amsebrid, wagi d le premier album inek, yeffeɣ-d di 2001, maca neẓra belli tenregistriḍ uqbel, yeɛni d'après ayen i neẓra. Ameslay amezwaru, ayen ur d-yeffiɣ ara uqbel? Yeshel ṛṛay-is, ur d-yeffiɣ ara xaṭer ur yufiɣ ara amek ara t-id-ssufɣeɣ asmi t-xedmeɣ. Mbeɛd yuɣal ruḥeɣ-d si tmurt. Ruḥeɣ-d en 2000, ṣafi yeqqim, ǧǧiɣ-t dinna, ǧǧiɣ-t, nniɣ-as ma yella waḥed i d-yessufɣen, yuɣal yewweḍ-d lweqt-is. Ma d-nuɣal ciṭṭaḥ ar tura, je pense, yeɛni mazal d uguren-nni n yimiren, lmusiqa, la musique, les éditeurs, i tmurt neqqar-asen les éditeurs, wid i d-yessufɣen tiḍebsiyin akka, lmusiqa. Sɛiɣ ad d-iniɣ ur yeshil ara, ur yeshil ara i lweqt-nni, la musique, agi umi neqqar la musique moderne, s umata akka, am akka xeddmeɣ nekkini, dɣa imiren meḥsub, ma ad d-tiniḍ ur ttḥemmlen ara aṭas, axaṭer qqaren-ak ur tleḥḥu ara. Yettma les éditeurs akken ur tleḥḥu ara, donc ur yeshil ara bac ad d-tessufɣeḍ aḍebsi ma yella txedmeḍ di ṣṣenf-agi n lmoderne. Ṣafi yeqqim. Armi d 2001. Donc, xedmeɣ-t, melmi t-xedmeɣ? En 98, donc yeqqim 3 snin uqbel. Voilà, 3 iseggasen. Asmi d-yeffeɣ, yeqwa wawal, nnan-d d acu, nnan-d medden d acu, c'est-à-dire d acu d tawist-agi neɣ le genre de musique, aṭas ur yumin ara ad tewweḍ teqbaylit ad tcennun s tawist-agi n rock. Amek i nezmer ad nsenmel neɣ comment définir le genre-agi, a Mass Ɛli? Est-ce que nezmer ad d-nini c'est le rock kabyle? Est-ce que la chanson kabyle, d'ailleurs kečč s timmad-ik tenniḍ-d deg waṭas déjà les entretiens iɛeddan, nekk xedmeɣ la chanson kabyle. Amek i tettwaliḍ le genre-agi-inek, neɣ tawist-agi-inek? la chanson kabyle d taqbaylit, tecna taqbaylit, xaṭer akka tecna taqbaylit, mbeɛd le style, si tu veux, zeɛma ad as-tsemmiḍ d rock, neɣ pop rock, neɣ folk, akkagi, gar wigad-agi akk i d-yuzan, i d-yesker le style-agi. Yettsemma d taɣect taqbaylit, axaṭer ṛṛuḥ-nni-ines, lleḥn-nni-ines, la mélodie, tusa-d taqbaylit, welf-itt. Mbeɛd, l'arrangement, l'orchestration, amek ad tt-tɣenniḍ, amek ad tt-tesqeɛdeḍ, amek ad txedmeḍ les instruments irkelli, winna, c'est un peu, si tu veux, d win i ixeddmen le style, d winna l'esthétique-ines, mehwak, d ayen akka k-d-nniɣ, ad d-tiniḍ d rock s umata, neɣ pop rock, neɣ la tkertuɣac aussi, d le folk. Safi, ɣef annect-agi, axaṭer daɣen bac ad tt-txedmeḍ akkagi, meḥsub mačči d les instruments-nni kan. D amek ara tent-tesxedmeḍ, amek ara tent-tesserseḍ di lmusiqa-nni, amek ara tent, win ara k-d-ixedmen, win ara k-d-ifken mbeɛd à la fin le son, donc le style n ccna. Xaṭer ma ad ddmeḍ la guitare, la batterie, la basse, ad t-tafeḍ di rock, ad t-tafeḍ di le jazz, ad t-tafeḍ di le blues, ad t-tafeḍ dans plein d'autres styles. Mais amek i ten-xeddmen, amek i ten-sqeɛden, amek i ten-srusen di la musique-nni, d win i ixeddmen amgared gar le style d wayeḍ. Labraz neɣ l'arrangement d wagi, d aya i yessenmalen d acu-tt tawist-agi, d acu-t le genre-agi. Oui, oui, je pense, c'est plutôt, ouais, ouais, c'est plutôt. Ima d-nuɣal daɣen ar weḍris, neɣ f la thématique en général. Mass Ɛli, txedmeḍ iḍrisen, txedmeḍ des textes vraiment iwulmen mliḥ mliḥ la musique, neɣ, voilà, twulem la musique, twulem daɣen les sujets i yeɛnan daɣen les jeunes et tout. Waṭas, mi ara isel i tizlitin-inek, llan wigad i d-innan ur s-teqqareḍ ara d rock. Seg ubrid nniḍen, balak bɣiɣ ad d-iniɣ, la musique-agi, amek tt-ttwalin les jeunes, c'est une musique moderne, daɣen si lǧiha nniḍen, wigad d-icfan akkagi les années 60, 70, c'est-à-dire à l'époque n Dda Sliman, ad t-yerḥem Rebbi, Lḥesnawi et tout, ḥaǧa d taɣribt fell-asen, daɣen ccɣel-agi i txedmeḍ akkagi. Ahat amek tessawḍeḍ ad tunifiyeḍ, yeɛni, deux tendances en même temps, dans un genre, neɣ deg yiwet n tewsit? Ih, d winna ara k-teqqareɣ, yettsemma, c'est un secret, ilaq ad ɣ-t-id-temleḍ. Amek, mačči d, yettsemma ad txeddmeḍ, ad tɛerḍeḍ ad txedmeḍ akka les expériences, ad tavansiḍ, ad d-tafeḍ leḥwayeǧ. Mais am akka d-tenniḍ, taɣect teqqim awal-ik, d taɣect di lqaleb-nni, d taɣect taqbaylit. Surtout ma ttmeslayeɣ akka, ttmeslayeɣ-d ɣef la mélodie, hein, parce que amek cennun Leqbayel, amek i d-ssexdamen taɣect-nsen, d win i ixeddmen awal-ik, voilà, la particularité n ccna-nsen. Safi, amek ara t-tjemɛeḍ, amek ara txedmeḍ, ad teṭṭfeḍ di taɣect-nni, ad yili ṛṛuḥ-nni n teqbaylit, meɛna daɣen ad yili le son, ad yili ṣṣut-nni n rock. D winna ma awal-ik, d win i d axeddim, amek ara ten-tesqeɛdeḍ, si tu veux. Bon, ilaq déjà ad tfehmeḍ amek tedda, ilaq ad tfehmeḍ amek tedda ccna-nni n teqbaylit, amek cennun, ilaq ad tfehmeḍ amek yedda daɣen, amek tedda la musique rock. Mbeɛd ad tesqeɛdeḍ gar-asen, après, ça dépend kul taɣect, et cetera, au fur et à mesure. Zik asmi kumaṣaɣ, ma awal-ik, ttnadiɣ ma ad d-iniḍ, ttnadiɣ amek ad d-afeɣ le son-nni. Xaṭer acu bɣiɣ, ẓriɣ d acu bɣiɣ, ẓriɣ acu bɣiɣ ad t-xedmeɣ. Mais amek ara ssiwḍeɣ ɣer ɣur-s, ur ẓriɣ ara. Safi ttnadiɣ, xeddmeɣ les expériences, xeddmeɣ guitare, ad ttɣenniɣ, ad ɛerḍeɣ ad t-id-xedmeɣ akka, ma walaɣ ça va, yewwi, yesseqrab ar wayen akken ttnadiɣ, atan dɣa ad kemmleɣ, ma walaɣ xaṭi, safi ad ɛawdeɣ si lqaɛ. Mi ttnadiɣ akka, meḥsub ula d annar-nni i ttnadiɣ, ma awal-ik ur d-iḥudd ara. Safi, umbeɛd s lxedma, s ttawil, s ttawil, walaɣ ttfaqeɣ kan leḥwayeǧ. Tura, Tura, évidemment, ẓriɣ toujours acu bɣiɣ, ma ruḥeɣ ad xedmeɣ taɣect, ẓriɣ amek bɣiɣ ad teffeɣ. Mi tura daɣen ẓriɣ annar-nni anda akken ad nadiɣ akken, ẓriɣ sqeɛdeɣ-t-id, donc yuɣal ma wayek yeshel-iyi cwiya, axaṭer wilfeɣ meḥsub s lxedma, am lxedma nniḍen, ad yili win ikumaṣi ixeddem, ad ixdem d amaṣut, ad ikumaṣi iwɛer akk cwiya, mbeɛd s ttawil, s ttawil, ad yesɛu l'expérience, ad yuɣal as-yishil, ad ixdem lḥaǧa, ad iruḥ qbala ɣer wayen. Tamedyazt daɣen-nni d lḥaǧa i yettwaxedmen mliḥ mliḥ, wi igerrzen di ccna-ik. Même imeslayen, d imeslayen iwulmen la musique-nni. Ahat di ccnayen-agi-nneɣ iqbayliyen, leqbayel, d wigad i yeǧǧan akkagi later di tirni neɣ di la continuité la musique-agi-inek, neɣ nezmer ad d-nini daɣen ça vient de la chanson moderne neɣ la chanson du rock i d-ikkan seg umalu, si l'ouest. Nekkini, izmer lḥal, meḥsub acu iran akka xedmeɣ, teffeɣ-d lmusiqa-agi xeddmeɣ nekkini, akka cwiya particulière, tewwi-d lḥaǧa d ajdid. Xaṭer nekk asmi meẓẓiyeɣ selleɣ aṭas i ccnayen n zik n teqbaylit, kter d ayen d-ittɛeddin di ṛṛadyu, ccnayen yettwassnen, iqdimen. Imedyazen n Leqbayel. Bien sûr, siwa taqbaylit, acu sellen. Asmi lliɣ d aqrur, selleɣ ṛṛadyu deg uxxam, d ṛṛadyu ttɛeddin, d aya. Safi, ma wayek, d icennayen-nni traditionnels, yettɣennin iqdimen. Mbeɛd, yewweḍ-d yiwen lweqt, découvriɣ-d akka cwiya la musique moderne n teqbaylit, meḥsub la musique les années 70. Les Abranis. Mi meẓẓiyeɣ nekkini, ma wayek ur sliɣ ara i la musique les années 70 aṭas. Sliɣ i widak uqbel, neɣ le style, ɣef le style, selleɣ plutôt la musique, mu tzemreḍ ad d-tiniḍ traditionnelle, ceɛbi, folklore-nneɣ. Après, ma wayek, neggzeɣ, mbeɛd uɣaleɣ découvriɣ-d la musique occidentale akka d-nniɣ. Safi daɣen, sliɣ i la musique occidentale, ama ad d-tiniḍ, neggzeɣ-d si la musique-nni traditionnelle-nneɣ nekkni, les styles-nni, am akka k-d-nniɣ, traditionnelle, ar la musique occidentale. Ur d-ḍfireɣ ara akken truḥ lmusiqa n teqbaylit, ur tt-ḍfireɣ ara am akken tedda, meḥsub si la musique-nni traditionnelle, mbeɛd les années 70 daɣen la musique moderne, et cetera. Ma wayek, ça m'a pas influencé beaucoup, je pense, hein, je pense, je pense la période des années 70, ça ne m'a pas beaucoup, beaucoup influencé au départ. C'est armi d après, armi d asmi sliɣ, ɛawed sliɣ, safi, voilà, ma wayek, sɛiɣ cṭuḥ l'idée inu par rapport à la musique et tout, yuɣal ad ɛen-selleɣ i le genre-nni. Safi, balak ɣef annect-agi i d-yusa cwiya daɣen le mélange-agi xedmeɣ nekkini différent. Acu, ayen akken sliɣ d aqdim, akked wayen akken wi ɣer ruḥeɣ daɣen sliɣ-t di la musique occidentale. Safi daɣen, safi, ama ad d-tiniḍ ssemlaleɣ-ten daɣen d'une façon un peu différente. Xaṭer, ma wayek, la démarche, c'est un peu la même, c'est-à-dire dans les années 70, c'est pareil. Le folk song, et cetera. Mbeɛd, wid ixedmen lweqt-nni, icennayen, la période-agi, txedmeḍ, yeɛni, une fusion, ayen mu neqqar asiẓref. Fusion. Nezmer ad d-nini akka, yeɛni, neɣ? Ur ẓriɣ ara, parce que fusion di la musique, ma wayek, aseggas-agi, d lḥaǧa nniḍen daɣen. Teɛna-d, c'est un style, pratiquement. C'est une fusion, tu vois. Donc, oui, dans l'absolu, akkagi, c'est une fusion, mais mačči d, c'est pas le style-agi, voilà, wamma meḥsub rock daɣen, mačči d lḥaǧa, mačči d nekk i d-iwwin rock ar teqbaylit, les Abranis tura, nehder-d fell-asen, par exemple, yewwi-d Rebbi d nitni d imezwura i d-yeskecmen les instruments-agi yettilin i la musique rock, am la batterie, la guitare électrique, la basse, mbeɛd tout le mouvement, les années 70, bien sûr, mais plutôt folk, un peu pop, tikwal. Donc, kem-id-wwḍeɣ, wwiɣ-t-id balak daɣen s wudem nniḍen ajdid. Iwulem tawuri, iwulem tallit i nella akkagi deg-s. Mi d-nebder daɣen Dda Karim, dɣa s-nessiweḍ sslam, Zik, ma d-sɛeddi di tilivizyu n Lezzayer, les Abranis, ttklassifyen-ten toujours la musique occidentale. Ad nuɣal les albums, Mass Ɛli, l'album amezwaru yeffeɣ-d en 2001, et puis 2005 terniḍ-d l'album n Xali Sliman. Ouais. Bon, yettazzal kan wawal, qqaren-ak wa yeqqar d xali-s n ṣṣeḥ, wa yeqqar d ameddakel-is, wa yeqqar, l'essentiel, yella wawal belli d ṣṣeḥ yegzisti Xali Sliman-agi, u d tizlit lɛali mliḥ mliḥ u igerrzen, u tefkiḍ-as ṛṛuḥ lɛali. Anwi d Xali Sliman? Xali Sliman. Xali Sliman d Xali Sliman. Sliman, xwali. D ameddakel-iw, d ameddakel-iw n xwali, dɣa qqareɣ-as Xali Sliman. Bɣiɣ ad d-iniɣ nessiweḍ sslam, ur cikkeɣ ara yettaṭṭaf. Ah oui. Mais beɛd, c'est un personnage. Un personnage, mačči d taɣect, meḥsub ur tt-id-wwiɣ ara fell-as, wwiɣ-tt-id, d isem n Xali Sliman, c'est un personnage, beɛd taɣect-nni tettwaxdem akken autour du personnage. Tagi, axaṭer tikwal, d akka i teqbaylit, tikwal, mi d-tenniḍ isem akken d anwa. Tikwal d ismawen kan, d udmawen kan, akka c'est des personnages. Ala, yessemḥeḍ Ɛli, axaṭer Xali Sliman-agi d isem yellan akk di tudrin. Neqqar akk, nekk sɛiɣ Xali Sliman, kul yiwen yesɛa Xali Sliman, donc il y a bien un travail quand même. Ad d-smektiɣ imsefliden i ɣ-d-isellen, Ɛli Ɛemran ad yili deg uhanay deg usrir n Vuutalo Vuusari dagi di temdint n Helsinki ass n 10 september ɣef 7 n tmeddit. Donc, soyez au rendez-vous ce samedi le 20 septembre à 19 heures. Ad nɛeddi tura ad nsel i tizlit n Ɛli Ɛemran i mu yeqqar Awi-yi, mazal-it dagi Ɛli Ɛemran, ad nkemmel tadwilt u ad nesqerdec timsal nniḍen. Attan ar ɣur-wen. Awi-yi ad beddleɣ amkan, a ul-iw yekwan ad id-buḥri. Ad tefsi tkemmust n wurfan, taḍsa yenfan ad tessiwri. Awi-yi ɣer Lpari, xas ma di lafyu lkaɣeḍ. Ulamma yeṣɛeb iɣimi, ad naf anida nenṭeḍ. Aha kan glu yessi, awi-yi ad beddleɣ amkan, a ul-iw yekwan ad id-buḥri. Ad tefsi tkemmust n wurfan, taḍsa yenfan ad tessiɣuri. Awi-yi ɣer Helsinki, ass-inna ad nadi tamurt. Di temdint di leɣwabi, ad neṭṭes teldi tewwurt. Ad tenfu seg wul tegdi, awi-yi ad beddleɣ amkan, a ul-iw yekwan ad id-buḥri. Ad tefsi tkemmust n wurfan, taḍsa yenfan ad tessiɣuri. Awi-ɣ-d mi akken ay iban webrid ad nawi. Si Sidni ɣer ma d Berlin, ay anda ma tebɣiḍ sers-iyi. Ad ssemɣiɣ tafriwin, awi-yi ad beddleɣ amkan, a ul-iw yekwan ad d-buḥri. Ad tefsi tkemmust n wurfan, taḍsa yenfan ad tessiɣuri. Awi-yi, awi-yi, awi-yi ar Helsinki, syenna ad nbeddel tamurt. Ahat a Ɛli, wissen ma tbeddleḍ tamurt seg imi d-iwweḍ akka ar dagi, ar Helsinki, ur cukkeɣ ara. Am akken i s-tenniḍ, anda i ddiɣ ad d-tban tafat. Justement, aṭas n les fans, am akken qqaren, seqsayen, bɣan ad ẓren anda i yettidir Ɛli. D'ailleurs, yiwen yenna-yak mi iruḥ ɣer Fransa, i d-nnan atan di la Finlande, mi iruḥ ɣer tmurt akili-nsen nniḍen i iruḥ ɣer Fransa. Ahat lɣaci bɣan ad ẓren anda i tettidireḍ. Yeɛni atan ɣur-k usawaḍ, kečč ad d-irripundi. Muḥya Ilyas, timura medden akk yiwet, nekk snat i d-iṣaḥen. Ṣafi, nekk tlata. Amerkanti tmura. Usiɣ-d ar dagi la Finlande iseggasen-agi ineggura, waḥed 3, 4 iseggasen-agi, aseggas mi ttiliɣ dagi. Sinon, zik lliɣ daɣen di Fransa. Lliɣ di Fransa, mi d-ruḥeɣ si tmurt en 2000, lliɣ di Fransa, armi d mi d-kemmleɣ ar dagi la Finlande. Donc, dagi ttiliɣ meḥsub, mbeɛd ttiliɣ, bien sûr, di Fransa, xaṭer daɣen dinna ma ihwa-yak lḥaǧa lxedma din i xeddmeɣ, plus neɣ di tmurt daɣen. Ṣafi, voilà, tlata-agi tmura. D ayen igerrzen, donc ihi ad s-nripundi, ad s-nini, wagi d yiwen, c'est un fan yellan di Toulouse, ak yeqqar melmi ad d-truḥeḍ daɣen ar Toulouse, aṭas n Leqbayel i yebɣan ad ḥeḍren din. Donc, ini-ak melmi ruḥeɣ ar Fransa ad ḥeḍreɣ, ar Paris, melmi d-uliɣ ar Paris ad ḥeḍreɣ i Ɛli Ɛemran, ma yella kra ukunṣir, ak inin iruḥ, send iḍelli, ad t-nṣeb ssmana i iṣubb ar tmurt, ini-ak ad t-aruɣ di Ṣaḥra. Donc, wagi, yeɛni, aytmaten, tisetmatin, d aqeṣṣer u c'est un message kan, yeɛni, ahat aṭas n les fans i yebɣan daɣen ad ẓren. Ad d-smektiɣ kan atmaten-agi neɣ d tisetmatin i ɣ-d-isellen, i wakken ur tettun ara le rendez-vous i ass n ssebt, le concert n Ɛli Ɛemran di Vuotalo, Helsinki, ɣef 7 n tmeddit, donc d asmekti kan. I bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen, mačči d tagi d tikkelt tamezwarut ara txedmeḍ dagi un concert, neɣ ad txedmeḍ ahanay, c'est pas la première fois, parce que txedmeḍ déjà l'année passée et l'année avant-dernière, en 2012, txedmeḍ ihanayen, ama en plein air, tama n Rautatientori dagi, txedmeḍ daɣen di tɣiwant n Helsinki zdaxel, u c'était vraiment des très bons concerts. Am akken daɣen i txedmeḍ tameskent, la tradition kabyle dagi di la bibliothèque d'Helsinki. Txedmeḍ une exposition anda i d-tewwiḍ tiɣawsiwin n Leqbayel, tewwiḍ-d, txedmeḍ, yeɛni, axeddim ameqqran, ur ẓriɣ ara exactement melmi i txedmeḍ, tura d kečč ad t-id-inin. Ahat ad ɣ-d-tefkeḍ kan awal ɣef waya, amek i d-tusa tikti tamezwarut i wakken ad txedmeḍ l'exposition-nni? Tenna, melmi akken, waqila 2011, Sami? 2011. 2011, 2011 i txedmeḍ. Tinna d tikkelt tamezwarut, enfin, ussan-nni mi d-ruḥeɣ justement ar dagi, i d-mlaleɣ akked kra n les responsables yettheggin le festival, isem-is akken le festival-nni, mačči World Village. Festival de Helsinki. Dagi di Helsinki. C'est un événement culturel. C'est un festival, c'est un festival, mbeɛd, d tafaska. Ṣra kif-sen, voilà, bɣan ad xedmen lḥaǧa ɣef Imaziɣen. Ɣas sutren-iyi-d ad sen-xedmeɣ asarag, akkagi anda ad mmeslay ɣef Imaziɣen. Tameskant, txedmeḍ une exposition. L'exposition. Yettma nqeṣṣer acu nezmer ad t-nexdem. Voilà, nemsefham ɣef tagi, la conférence, l'exposition, et puis daɣen nxedem akid-sen un atelier akka ɣef la musique nord-africaine, berbère, neɣ kabyle, i winat les étudiants n Sibelius, Sibelius Academy, widak xeddmen. Temmeslayeḍ-d même. C'est un atelier meḥsub akkagi, d ameslay, u daɣen ad tesneɛteḍ amek ad d-temmeslayeḍ ɣef lmusiqa, ɣef les instruments i nessexdam, ɣef annect-nni, ula akka les exemples, ad d-terniḍ cwiya. Donc, imir-nni xedmeɣ l'exposition, yettma obligé tura ad txedmeḍ l'exposition, yernu nekkini meḥsub, normalement mačči d ccɣel-iw, mais dagi daɣen la Finlande imir-nni, ulac acu yellan meḥsub ɣef teqbaylit neɣ ɣef tmaziɣt s umata dagi. D ayen igerrzen. Nexdem-d akka lḥaǧa ad d-ifken udem, ad d-isneɛten d acu-ten akkagi Imaziɣen-agi, ma as-tiniḍ yiwen, enfin, ar tura meḥsub, aql-aɣ i tmurt ibeɛden ɣef tmurt-nneɣ nekni, ɣef Tmazɣa, et puis mačči, on n'a pas la même communication am akken meḥsub am akked Fransa neɣ acu, lɣaci ur ssinen ara, ssinen Imaziɣen d acu-ten. Donc, déjà tewwiḍ-d même tiɣawsiwin, des objets. L'exposition, xedmeɣ lḥaǧa meḥsub akkagi, walaɣ amek xedmeɣ akka d acu à peu près ilaqen bac, pour une première approche, parce que am akka k-nniɣ ur ssinen ara, ur ssinen ara, safi ur tettruḥuḍ ara ad txedmeḍ des détails, ala win yerran lwelha-s, iẓran ccɣel-nni, i izemren ad ifhem. Safi xedmeɣ l'exposition, wwiɣ-d les photos, ama ugama akkagi, les paysages, xaṭer quand même tamurt Imaziɣen, d ṣṣeḥra, d idurar, d lebḥer, déjà dagi d lḥaǧa intéressante i win ara yilin dagi ad d-découvrir. Et puis daɣen akka kra n wudmawen akka, les personnages historiques, wid yettwassnen, wid izemren, tebɛed ad tiniḍ i yiwen, Tella déjà même la photo n Zidane. D aqbayli, donc Zidane, c'est une façon, mais ouais, d'introduire un peu, voilà, c'est un personnage, xaṭer ssnen-t, ssnen-t akk medden. Donc ça peut les intéresser à premier abord, akka i yeqqar, akkenni, et puis hedreɣ-d akka cwiya, rriɣ-d cwiya daɣen lmusiqa, bac ad slen, ad ẓren à peu près amek tga lmusiqa-agi nneɣ nekkni. U leqdic-agi tqeddceḍ akkagi daɣen ɣef tmagit, ɣef l'identité berbère daɣen, yeɛni mačči d ayen isehlen kan, txeddmeḍ ccna u txeddmeḍ daɣen axeddim-agi, leqdic-agi. Wahat, est-ce que tesɛiḍ yeɛni tikti i wakken ad tɛawdeḍ ccɣel akkagi, dagi, yeɛni surtout mɛa Mass Sami, atan ula d netta aṭas i d-yettproposi, melmi nemlal ak-in ad nexdem, ad nexdem. Donc ahat yella, yeɛni nezmer, justement aql-aɣ tura sellen-aɣ-d imsefliden i yettidiren dagi di la Finlande, ahat aṭas i d-iqqaren neḥwaǧ Ɛli Ɛemran ad yezwir, aql-aɣ akked deffir-s, d netta i yellan le personnage i yettwassnen dagi, wala n teqbaylit. Donc juste ad nusawaḍ ar ɣur-k, ahat yella kra usenfar, kra n wahil, kra n programme, neɣ les projets deg wannect-a. Mačči tettawiḍ kullec ar Fransa, ur tesɛiḍ d acu i ɣ-d-teǧǧiḍ akk dagi. Xeddmeɣ nekkini tura, acu, d amusicien, d acennay, donc voilà, ttɣenniɣ, xeddmeɣ la musique, d wagi d ccɣel-iw amezwaru. Mbeɛd tura ma fat teɣli-d akkagi tekti, neɣ teɣli-d l'occasion, tagnit, yeɛni. Tagnit anda yezmer ad ixdem bnadem lḥaǧa nniḍen, u yesɛa lweqt swayes ara tt-ixdem, xeddmeɣ, y a pas de souci, aql-i dagi. Mais akini meḥsub ad d-lhiɣ akkagi s waṭas n lweqt, ur cikkeɣ ara yeɛni ad sɛuɣ aṭas n lweqt. Mais atan tura, mi ara teqqareḍ tura, ça va, aql-aɣ dagi, atan nesɛa ṛṛadyu a sidi, kunwi atan tesqeɛdem-aɣ-d akk dagi ṛṛadyu, ṛṛadyu-agi tura tezmer ad tili akkagi, ma ad d-tiniḍ, yiwen umkan wi ara d-ttnejmaɛen akka warrac-nneɣ, neɣ xas ur d-usan ara s yiman-nsen ar dagi ar umkan-agi, atan ad d-slen, safi tzemreḍ ad tesɛelmeḍ medden ma la kra txedmeḍ, ma la kra nxedem dagi, safi lḥaǧa yelhan, mbeɛd yiwet yiwet, yiwet yiwet ad txedmeḍ leḥwayeǧ, et puis dagi daɣen yelha ad nxedem leḥwayeǧ, axaṭer tazwara, am akken d-nniɣ zgelli, ur ɣ-ssinen ara dagi. Tin yernan ar ɣur-s daɣen, tin yernan ar ɣur-s, ma wak dagi, yewwi-d Rebbi lɣaci, ils sont quand même réceptifs, ouverts, c'est-à-dire ils sont intéressés f lḥaǧa ur ssinen ara, meḥsub beqqun ad issinen akka leḥwayeǧ d-yusan si tmura nniḍen, si tmura berra. Safi d lḥaǧa izemren ad k-d-tefk cwiya lḥir daɣen bac ad txedmeḍ. Melmi kan i ẓriɣ daɣen, ahat ur ẓriɣ ara ma teẓram dagi di l'université n Helsinki, sɣaren la littérature berbère. Bon, mačči d tamaziɣt akkagi, d tamaziɣt, mais la civilisation berbère. Ba, ẓriɣ nekkini personnellement, yeɛni, qesreɣ chef département, ma yella kra uxeddim, ad neqdec yid-s, yeɛni, di ccɣel-agi, wala. Yenna-d, je suis vraiment intéressé, i wakken yettmeslay même ciṭuḥ akka deg tmaziɣt, d acu iruḥ ar Lmerruk, iruḥ ar tama-nni n Lmerruk, yettmeslay cwiya trifit. Yebɣa, yenna-d dagi, justement, tt-id-yenna, yenna-d dagi di la Finlande nḥemmel civilisation-agi tiqburin. Les anciennes civilisations, nḥemmel ad tent-nɣer, tutlayin-agi et tout. Donc, d ayen igerrzen, ccɣel ay yilin akk ɣef teqbaylit dagi di tmurt la Finlande. I wakken ad d-negri di tilmi n tadiwennit-agi, tessufɣeḍ-d, Ɛli, deg useggas n 2009, yiwet tkalast i mu qqaren Akka i d amur. Aṭas les professionnels, aṭas les observateurs, ma nezmer ad d-nini akka, i d-yennan belli il y avait vraiment un travail professionnel di l'album-agi, acku tewwiḍ-d deg-s amaynut deg wayen yeɛnan aẓawan, la musique, yakk d usental daɣen. Aya yekka-d imi txedmeḍ yiwen wenfaras aberrani, producteur anglais, justement, d kečč ara ɣ-d-ikonfirmin tura. Ahat annect-agi yekka-d s waya neɣ yella wayen nniḍen? Akka i d amur yeffeɣ-d, am akka d-nniḍ, 2009. 2009, wagi, ma wagi, l'album i xedmeɣ, tewwiḍ-t-id même yid-k, justement. D l'album anda ɛerḍeɣ akka jemɛeɣ-d cwiya, meḥsub, ttawilat bac ad xedmeɣ travail, ad d-nini, d'un niveau akka professionnel n la musique. La musique akkagi, mačči n ddunit akk, quoi. N uẓawan. D l'album, ma wak, la démarche-nni, ma ara d-hedreɣ zgelli, qqareɣ, bdiɣ ttnadiɣ akkagi amek ara xedmeɣ, amek ara d-ssufɣeɣ ccna-agi bɣiɣ nekkini. Nezmer ad d-nini belli di l'album-agi Akka i d amur, ma wak, la démarche-nni tewweḍ à peu près ar lmeqsud-is. Et puis daɣen, voilà, xedmeɣ-t akked yiwen, akked Chris Birkett. C'est un Anglais. Yettmeɛɛid yekkren di ṣṣenf-agi, lmusiqa-agi occidentale, rock, pop, et tout ce qui s'ensuit. Tizi Lariḥ i txedmeḍ yid-s netta? Non, neɣ d wagi? Amezwaru xedmeɣ Akka i d amur, mbeɛd nexdem daɣen kif kif Tizi Lariḥ yid-s daɣen. Nkemmel-it akkenni. Llan aussi de grands musiciens, yella Jean-Philippe Rykiel, yettwassen ula d netta, ama en tant que producteur, neɣ musicien, arrangeur, compositeur. Llan warrac-nni daɣen lkutra, les musiciens, Abdennour Ǧemmaɛi yettwassen, yella Fataḥ, ixdem la basse, akked aṭas i nxedem akken. Ad sen-nessiweḍ akk sslam i wigad-agi. Voilà, donc fkiɣ-as meḥsub, fkiɣ-as cwiya lweqt s ilaqen, heggaɣ-t, axaṭer daɣen Xali Sliman tura, ma wak amgared gar-asen, acu, Xali Sliman xedmeɣ-t, ma ad d-tiniḍ, semi-live. C'est ça l'avantage, c'est ça, ma ad d-tiniḍ la chaleur. Wagi, c'est un vrai album studio, yettwaxdem, bon, studio. Mi d-temmeslayeḍ tura ɣef Chris Birkett, ahat d tidet netta i isemman i lejhur-agi-inek, yenna-yak semmi-yas le rockabilly, ur ẓriɣ ara ma d ṣṣeḥ. Si, yenna-yi-d akkagi, axaṭer yella rockabilly comme genre de musique n Marikan. Rockabilly isem-is. Rockabilly. Wagi d amaynut sɣur-k i sliɣ, yeɛni. Rockabilly, yella la musique, mélange la musique. Wi icennun di Marikan? La période-nni akk rockabilly, les années 50, 60. Mačči d Leqbayel? Non, non, non. Qqaren-as rockabilly, yettaru mačči kif kif amek yettaru, évidemment, yettaru à la fin yekfu s Y. D'accord. Safi, yenna-yak-d d win i s-d-ifkan, je pense d win i s-d-ifkan, yenna-yak semmi-as rockabilly, meḥsub Kabylie, quoi, Kabylie, rock n Kabylie. Bon, après, bon, teẓriḍ, akka, normalement, tura, akka, ismawen, ilaq d les critiques i yettmuddun plutôt ismawen, neɣ wigad-agi i ixeddmen l'industrie musicale, tikwal daɣen ttmuddun ismawen kan akka. Généralement, daɣen d imeɣnasen i yettsemmayen. C'est plus les critiques akked l'industrie. L'industrie, ça les intéresse parce que meḥsub i lbiɛ, yeshel i lbiɛ, tu vois. Acu tettḥewwiseḍ d rock, ma tettselleḍ, ha-t-a ɣur-i d rock, ad d-tafeḍ akk les groupes-nni, et cetera, ça facilite, voilà, la communication. Mbeɛd, les critiques, wid yeṭṭafaren les journalistes, wid yeṭṭafaren lmusiqa di tmura-agi, atan akka, ad yili un genre, mbeɛd d-yaweḍ un groupe, la d-yaweḍ umusicien, ad s-d-yernu lḥaǧa d tajdidt, xas d tamecṭuḥt kan akkagi, mais ma yella tewwi-as-d nat une couleur nniḍen neɣ acu, ata tsemmin daɣen, tsemmin akken nniḍen. Di l'album-agi Akid Amur, tban-d yeɛni vraiment une touche occidentale, tella din une fusion, ma nezmer ad d-nini, yeɛni gar la chanson kabyle akked la chanson anglo-saxonne. Tefkiḍ-as vraiment azal ameqqran u ṛṛuḥ, u d l'album, yeɛni, igerrzen mliḥ, mliḥ. Les influences, akka, nekkini, j'étais plus intéressé akka, la musique-agi anglo-saxonne, donc voilà, et puis Chris, netta dɣa yekker-d di la musique anglo-saxonne, ça fait, ça m'a permis de faire avancer la chose. Ahat, yeɛni, tettxemmimeḍ ad tkemmleḍ yid-s daɣen, neɣ surtout après la réussite-agi, asmures-agi, les albums-agi. Nxeddem sin les albums. Tura atan iruḥ ar Kanada, Chris. Iruḥ yesṭali di Kanada, yebɛed-aɣ cwiya. Mais ça dépend, yezmer lḥal, ça dépend. Ad nwali tura ma ad d-yaweḍ lweqt-nni n waya, ixdem bnadem n waya, yenregistré. Ɛla ḥsab n wayen daɣen, awal akka n wayen bɣiɣ ad t-xedmeɣ, ad nwali, yezmer lḥal xedmeɣ akked Chris, yezmer lḥal xedmeɣ akked walbeɛḍ nniḍen, ça dépend. A Mass Ɛli, txedmeḍ daɣen un duo akked Yidir, d anaẓur ameqqran daɣen n teqbaylit, u parmi les représentants, yeɛni la culture kabyle, berbère, deg umaḍal s umata. U d taɣect txedmem yiwet taɣect i meqqaren Sfina, d taɣect igerrzen daɣen mliḥ. Tban-d yeɛni di la touche n Yidir, daɣen tban-d la touche iktar-nni d as-kečč daɣen tawsit-inek. Ahat le duo-agi amek i d-yekka, yeɛni nebɣa ad nẓer amek l'idée, tikti, amek i d-tekka et tout. Tusa-d, yettsemma, am akka i k-d-nniɣ, atan nniɣ-ak-d ɛerḍeɣ ad ɛerḍeɣ l'album-agi Akid Amur, bɣiɣ vraiment ad xedmeɣ un album, donc réunir un peu les moyens, tu vois, d'essayer de faire quelque chose de, am akka i k-d-nniɣ, d'un niveau appréciable. Donc, Yidir yettsemma nemyussan uqbel. Nemyussan uqbel, xedmeɣ, d'ailleurs, asmi d-isuffeɣ l'album-nni La France des couleurs, ixdem le Zénith, yeɛreḍ-iyi-d, nekk i ixedmen la première partie. Mbeɛd akka sya ar da, nettemsawal, nettqeṣṣir, ssenɛateɣ-as acu xeddmeɣ. Asmi d-yewweḍ, donc, mi qrib ad enregistrer, tusa-yi-d tekti-agi n le duo, xaṭer daɣen taɣect-nni teqqareḍ, tella la touche-nni, tella la touche-inu, mais ouais, taɣect-nni daɣen i yi-d-yefkan l'idée, si tu veux. Xaṭer ufiɣ-d belli ad d-tezg fell-as daɣen ula d netta, ula d Yidir, axaṭer s wayen icennu yesɛa, amek icennu netta, yesɛa le style, yesɛa la façon de chanter. Donc, nniɣ-as taɣect-agi tezmer ad teffeɣ fell-aɣ di sin, nezmer ad tt-nexdem en duo. Donc, nniɣ-as, voilà, nniɣ-as, fkiɣ-as la maquette, yesla-yas, et il a été très sympathique et gentil, yenna-k ulac aɣilif, yenna-k ad tt-nexdem avec plaisir, donc voilà. Asmi d-ilḥeq l'enregistrement, siwleɣ-as, yusa-d yecna. Ccɣel-agi umris i k-isduklen keččini d Yidir d ccɣel igerrzen, u même tazlit-agi twenɛem-as adras u am akken i s-twenɛem daɣen aḍris u d aɣbalu amlay i yettawin s yimal. Attan ihi ar ɣur-wen ay atmaten a tiyessetmatin tizlit n Sfina, puis ad d-uɣaleɣ ɣur-k a Mass Ɛli. Gar unebdu d nnisana, ay jebden wussan. Yugi wul ad yesteɛfu. Ṛwiɣ tigad iseqqan. Axṛben-i wuḍan. Ina ixef-iw rfed asefru, ay ixef-iw rfed asefru. Aḥlil wi ihenna wul-is, wi ihenna wul-is, yusa-t-id nadam yeṭṭes. Ma d nekk ul-iw yenɣa-yi, Allah yenɣa-yi, tasa-w tɛebd aḥlil ass-a. Wi sɛu ɛzizen fell-i, wi ɛzizen fell-i, ɛerqen iberdan ɣur-s. Aql-i di lebḥer leɣmiq, di lebḥer leɣmiq, di ssfina ur nesɛi abeḥri. Ḍeggren-iyi-d ɣer teflukt, Allah ɣer teflukt, iselman ssini. Lmuja tḍegger-i tayeḍ, tḍegger-i tayeḍ. Yemma taɛzizt ur teẓri. Ayat lebḥur, ayat lebḥur, ayat lebḥur. Wis d anwa i igan ɣur-a? Di tselt lxali ɣerqeɣ, di lxali ɣerqeɣ, ṭṭlam ur d-yuli wass. Mi ruḥeɣ ad rewleɣ s udrar, Allah yak yessedrar, yeṭṭef-iyi zzman gar tuɣmas. Ur ddireɣ ur mmuteɣ, ɣas ur mmuteɣ, tudert-inu d lweswas. Ay a ssaddat, ay a ssaddat, ay a ssaddat, kul lmeḥna nesɛedda-tt. Tagi d tizlit n Sfina i nesla yid-wen ay atmaten, a tiyessetmatin, d amahil umris i yesduklen Yidir akked Ɛli Ɛemran. Ur d-yeggri ara aṭas n wakud i wakken ad yekfu uklas amenzu n tedwilt-agi n wass-a, acku bɣiɣ ad d-smektiɣ imsefliden ɣef uhanay-agi i d-iteddun akkagi, ass le 20 septembre ɣef 7 n tmeddit deg usrir n Vuusari. Wagi d le spectacle n Ɛli Ɛemran, justement, même tadwilt-agi n wass-a ttuqqnen-d ɣer din. U ɣef wannect-agi daɣen i k-id-niwi, Mass Ɛli. Aseqsi-iw aneggaru, amek i d-tusa tikti i wakken ad tɛawdeḍ ahanay neɣ un autre spectacle dagi di Helsinki deg useggas-a? Amek i d-yebda, organizint le centre-nni n Stoa. Ma xedmeɣ kan akid-sen, ur cfiɣ ara ma aseggas iɛeddan neɣ uqbel, aseggas iɛeddan waqila xedmeɣ yiwen, 2013 i xedmeɣ, xedmeɣ yiwen, voilà, xedmeɣ yiwen n concert akken akid-sen. Et puis daɣen xedmeɣ ciṭuḥ uqbel akked kra n terbaɛt akken, nxeddem yiwet terbaɛt kra lweqt akken dagi, les musiciens, isem-is akken, Ethnopolis. Ethnopolis. Ethnopolis i s-nsemma. D afinwa. Ala, d lberrani, ttɛicin dagi di la Finlande, safi, tarbaɛt-nni, llan seg-s akkagi xemsa les continents-agi meḥsub, kul yiwen, yella yiwen si l'Australie, le bassiste Nathan, yella si l'Afrique, si Zimbabwe, Zaïre, neɣ yella si l'Europe, l'Espagne, si l'Asie, si l'Iran, llan kini, nxeddem akken tarbaɛt, ncennu akkagi, bon, ncennu s teqbaylit, cwiya s l'espagnol, axaṭer d taspenyulit tinna, akka, cwiya lmusiqa nniḍen, nxeddem ciṭuḥ, safi nxeddem dinna. Mbeɛd si Tecnam di la place-nni tama la gare. Yella warbaɛ-agi. Festival, le festival World Village. D arbaɛ-agi i yellan, justement. Voilà, d winna, d winna, voilà. Parce que walaɣ, voilà, d winna d le groupe. Atan, dayen, nebra-yas i ṭṭur deg waman, nelha-d kul yiwen yelha-d ccɣel-is weḥd-s. Temfaraqem ihi. Akka, nettemlil tikwal, ad nettqeṣṣir cwiya, mais le groupe-nneɣ, dayen, neḥbes-it. Ilaq même 2013, le groupe-nni, ṣaḥ? Aha, xaṭi, xaṭi, winna xaṭi, winna d les musiciens i d-wwin kini meḥsub, s yisem-iw i xedmeɣ le concert-nni, mačči isem, non, waqila le concert aneggaru d winna nexdem di World Village, winna nexdem rrif la place, rrif la gare. Txedmeḍ yiwen Waterloo. Ih, nexdem, mi uqbel i t-nexdem winna. Mbeɛd tella wayeḍ, yeṭa kaskus, donc, Stoa. Voilà. Tecniḍ déjà di Waterloo? Yecna déjà. Ah, d'accord. Safi seg imir-nni i d-ssawalen akka ma xedmen, aynat, akka ma xedmen, bɣan ad programmin un concert neɣ acu, ssawalen-iyi-d. Donc, voilà, ssiwlen-iyi-d, ma testufiḍ, smuḍ ɛel flan, nniɣ-asen stufaɣ, dɣa c'est bon, c'est programmé, voilà. L'hôtel de ville, ḥqan. L'hôtel de ville, est-ce que c'est... Non, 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 l'hôtel de ville di mois d'août iɛeddan. 2013. 2013. Voilà. Mois d'août, cfiɣ. 2013. Mais winna mačči d groupe-agi, nekkini, les musiciens. D acu-t usul, yeɛni, d acu-t, yeɛni, i tesɛiḍ, yeɛni, neɣ i tettrajuḍ di lkunsar-agi d-iteddun akka? Surtout lḥaǧa tamaynut ara yilin, aṭas n Leqbayel ay yilin, ahat, tikkelt-agi neɛreḍ le maximum de diffuser l'information et tout, aṭas i, atnaya même les anciens, yeɛni, yellan dagi et tout, nnan-ak, avec plaisir ad nili, donc, voilà. Ilha, dagi di Helsinki, iḍerru-d yiwen n concert s teqbaylit, yiwwas 5 snin, ad ternum ur d-ttasem ara. Dɣa nemyaf akk dinna, dɣa d lḥaǧa igerrzen, sinon, acu akka, akka, c'est un concert, tura d-tiniḍ am wiyaḍ, mačči am wiyaḍ, axaṭer mxallafen irkelli, kul yiwen, kul anda txedmeḍ, kul yiwen amek. Mais akka, acu akka, nekk, yella un concert, je vais aller jouer. Donc, Bon, même tanfarast n uhanay-agi, Petra Hanus, yeɛǧeb-as lḥal mliḥ mliḥ ɣef la médiatisation-agi, u tenna-d yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef l'information-agi tdiffuzim. U nenna-yas bla lemzeyya, Ɛli nesɛa dagi, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi ɣef uheggi-agi i d-theggam akkagi. Ihi ay atmaten, a tiyessetmatin, nleḥq-d ar taggara n tedwilt-agi-nneɣ deg uḥric-ines amezwaru. Timlilit yid-wen deg uḥric wis sin deg imalas i d-iteddun, ttiɛad-nneɣ ass n ssebt, le 20 septembre, ɣef 7 n tmeddit di Vuottalo. Ar tufat. Dayen yekfa lhemm, waqil tikkelt-a, zzher-iw yedhem, yeldi tiwwura n trewla. D abrid ad ruḥeɣ, lekwaɣeḍ heggaɣ. Wid issarafeɣ, wid n dihin anfet kan. Refdeɣ tabalizt, leɛqel itḥeyyer, irkeb-iyi lḥir, cbiɣ amehbul, allaɣ idewwer, ibeddel aḥebber. Rwaḥ ad ruḥeɣ, xas ferḥ ay ul. Ṭul n yiḍ ɛawzeɣ, yugi ad d-yas naddam. Ugadeɣ ad ṭṭseɣ, ay ɣur lemnam, ay teǧǧel lavyu, tura mi ḥezzmeɣ, lemmer ay d-teḍru, mačči d ssiɛqa. Refdeɣ tabalizt, leɛqel itḥeyyer, irkeb-iyi lḥir, cbiɣ amehbul, allaɣ idewwer, ibeddel aḥebber, ay ruḥ ad ruḥeɣ, xas ferḥ ay ul. Wwḍeɣ uqbel lawan ar Maison Blanche, mmektaɣ-d Lḥesnawi. Eh oui, imdanen la tthummun, wiyiḍ la ttraǧun. Ugadeɣ ad iyi-d-rren wid-nni iɣelben lqanun. Refdeɣ tabalizt, leɛqel itḥeyyer, irkeb-iyi lḥir, cbiɣ amehbul, allaɣ idewwer, ibeddel aḥebber, ay ruḥ ad ruḥeɣ, xas ferḥ ay ul. Aql-i di la gare, di tmurt ibeɛden, imdanen la leḥḥun, wiyiḍ la zehhun, ul-iw a yekkat, anida lembat? Imi d-wwḍeɣ ɣer da, ay anda nsiɣ ad d-tban tafat. Refdeɣ tabalizt, leɛqel itḥeyyer, irkeb-iyi lḥir, cbiɣ amehbul, allaɣ idewwer, ibeddel aḥebber, ay ruḥ ad ruḥeɣ, xas ferḥ ay ul. Refdeɣ tabalizt, leɛqel itḥeyyer, irkeb-iyi lḥir, cbiɣ amehbul, allaɣ idewwer, ibeddel aḥebber,